Gue Bunga. Gue Hima, kita ngomongin Wellstone XOXO episode 5. Been so long. Yes. Udah sebulan kali, enggak ya? Awas tuh kalau nggak bagus ya episode 5. ฉันก็งงเว้ยว่าเขาจะพาฉันไปไหนวะพอถึงนะฉันก็แบบเฮ้ยมันมาเปิดตรงนี้ได้ยังไงวะแล้วยิ่งพอเขาบอกฉันว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้พ่อเขาเสียฉันแบบหน้าชาตัวชา Oh ini langsung udah ke situ ya? Heeh. Lima kan dia yang เขา tunggu รู้ว่า tunggu บ้าน tunggu. แกเป็นเจ้าของกิจ Mau lihat previewnya aja ya biar nggak lupa. นี่ต้นน้ำ Takutnya lupa. ขอนั่งด้วยคนนะคะ Udah pakai sabun. แนะนำอาจารย์มั่นมุกกำลังจะมาเป็นอาจารย์ใหม่มาชนแก้วแล้วนะคะอาจารย์แบบแต่อะไรไม่รู้เลยนะว่าคุณมารู้สึกยังไงตั้งแต่คืนนั้นนะก็ Oh iya kan mereka อันนี้แหละ ciuman tuh. ตาย Nah, itu Ini. yang dibahas itu. Jadi si Lope cerita nih sama teman-teman ya. ตอนแรกฉันก็งงเว้ยว่าเขาจะพาฉันไปไหนวะพอถึงนะฉันก็แบบเฮ้ยมันมาเปิดตรงนี้ได้ยังไงวะแล้วยิ่งพอเขาบอกฉันว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้พ่อเขาเสีย ฉันแบบหน้าชาตัวชาไม่ออกอะแต่เข้าใจความรู้สึกแกนะยิ่งเขารู้ว่าบ้านแกเป็นเจ้าของกิจการ Oh yang lainnya tahu ya? แต่ถ้ามารู้ทีหลังโอ้ Hmm. ก็จริงอะฉันควรทำยังไงดีอะฉันนั่งคิดนอนคิดเรื่องนี้มาหลายวันแล้วอะไม่รู้เลยว่ะ Berarti kan Love udah tahu dari awal konfliknya apa gitu loh. Ini dia keputusannya dia mengaku atau tidak gitu. Betul. S strength เท่ากับจุดแข็งอะไรที่ทำให้ธุรกิจของเราได้เปรียบสินค้าและบริการของเรามีความแตกต่างยังไงยูมีความรู้และความสามารถด้านใดเป็นพิเศษเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายไม่มีคู่แข่งแต่มีเจ้าเดียวก็ใช่ว่าเขาจะซื้อนะ Oh, they're trying to. W weaknesses เท่ากับจุดอ่อน I don't know what they're doing. ไม่แพ้คู่แข่งแบรนด์ใหม่เจ้าของกิจการใจแข็งไม่รู้คิดอะไรอยู่อาจจะเป็นเพราะคุณเป็นเก่าเจ้าของกิจการต่อไป O opportunity เท่ากับโอกาสปัจจัยภายนอกที่มีสิทธิ์ทำให้ประสบความสำเร็จกระแสนโยบายรัฐโซเชียลมีเดีย What do you mean? What is this? Bicarain store แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรารู้สึก Dia mau ngebantuin ini biar lebih rame gitu mungkin ya. แล้วตอนนี้รู้หรือยังนะก็ Tiga apaan sih? Keselin banget gue. Iya, gue nggak ngerti. Dia kenapa sih? Ini lagi ngapain sih? 50% Apanya 80%? Ini gue bego apa gimana sih? Kenapa deh? ที่เทรน Ya, kok nggak seenak kemarin? การคาดการณ์ของเชิงลบจากปัจจัยภายนอก Kurangnya? ทางทางลง Sama kan kita bikin ini? เราบ้ารบกวนอาจารย์ทั้งสองท่านประเมินความเสี่ยงให้ทีนะคะ ว่าควรบอกหรือไม่ควรบอกเรื่องประมาณนี้ความเสี่ยงในการไม่บอก 50% Apanya 50%? Ngaku sama nggak ngaku, Risknya. risknya tuh apa aja? แต่ฉันคิดว่าความลับมันไม่มีในโลก 100% ที่ธุรกิจนี้จะพัง Oke, oke, oke. แล้วไอ้รู้ที่หลังนี่มันนับยังไงอะ1 วัน 2 วัน ก็ถือว่ารู้ที่หลังหรอปะเส้นการแบ่งความรู้ที่หลังนี่คือยังไงวะก็น่าจะตั้งแต่มีโอกาสได้บอก แต่ว่าไม่ได้บอก ก็น่าจะเป็นรู้ที่หลังหมดแล้วนะ Nih foreshadowing mereka kan juga belum kasih tau emaknya sih. Oh iya ya. Siapa? Ya, Jun. Sompo. Oh, เดี๋ยวฉัน Tempo. มา Ini mau confess nih maksudnya? Langsung. Langsung deh. Try to be rainbow in someone cloud. Oke. คำนี้โซนี่มันเมื่อไหร่วะ Louis? Louis? ดูอะไรอยู่เหรอครับ
kita belum tahu namanya. แค่มาดูนะคะว่าทำไปถึงไหนแล้ว อ๋อ อยากเข้าไปดูข้างในไหมครับ Kita belum tahu juga Luis karakternya apa. Maksudnya siapa? พอดีว่าเอามาให้ค่ะ ผมไม่ได้สั่ง หรือว่ามีคนงานสั่งไว้ครับ ไม่ใช่ค่ะ พอดีว่าวานเห็นคนไปซื้อบ่อยก็เลยเอามาให้เป็นของสูตรนะคุณนะคะ Coming soon. เอาไปเถอะค่ะไม่ถึงเงิน Is in the house. ขอบคุณครับ Baik banget kakak mau juga Itu dong. kaos agak ini ya. ทำมิ่งซูนี้ Rada-rada ya. เช Cherry อ ya. รี่ครับเสร็จว่างๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวผมหาสมุดให้ Oh dia mau ini ya cari insight. เติมไปทำไมนะคะ ได้ขอบคุณครับ Punya wifi. โอ๊ยสิ้นเดือนเหรอ เหมือนคุณหมอพูดว่าขอโทษนะคะ คุณมีชีวิตอยู่ต่อแค่1 เดือน โอ๊ยเหี้ยโอ๊ยใครจะตายวะ ไม่มี ถ้าจะมีก็ฉันนี่แหละเหี้ยวะ Wih cantiknya. Wah, ini kangen Beyblade gue. Cakep banget. ก็สยองมาก Mas Ma dia juga belanja di situ. ไม่ใช่ของจากมาม่าอีกต่อไป อะไร เมื่อก่อนเห็นเข้าจะบ่อย อยู่ห้องขี้เกียจไปยังสั่งให้มาส่งถึงห้อง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไงแล้วมันก็จะมาเปิดที่นี่ แกก็น่าจะรู้ว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้พ่อฉันตาย โอเค งั้นฉันจะไม่กินเป็นเพื่อนแกด้วยก็แล้วกัน Ih cakep banget แต่ว่า lagi. ที่ฉันมาหาวันเนี้ย ฉันมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่แกต้องรู้ Apa nih masalah? Apa lagi nih? Apa? Aduh dia. Hai, ketemu siapa ya? Sini cewek. Asik. Siapa tuh? วันเป็นอะไรหรือเปล่า Kenapa deh? เมื่อกี้เพื่อนเรามาบอกว่า Bawa. อันนี้คือทรัพย์สิน ส่วนนี่คือหนี้สิน Wih, แกไม่ต้องดู ฉันจะสรุปให้ฟัง มีหนี้อยู่450,000 42. แกเป็นทา Berarti ยาท berapa? ผู้เดียวที่จะได้รับมรดก และแกต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนนั้น Oh, คือหนี้อ่ะ มันก็เป็นมรดกประเภทหนึ่ง450,000เลยเหรอ นี่ขนาดแต่เดียวฉันไม่มีเลยอ่ะ ใจเย็นแก มันไม่จำเป็นต้องคืนทั้งหมดทีเดียวก็ได้ ฉันคิดให้คร่าวๆนะป้าแกเอาบ้านหลังนี้ที่เป็นล้านอ่ะ ไปจำนองเอาไว้ ได้เงินมา2 ล้าน แต่ว่าจ่ายคืนธนาคารไปแล้วเกินครึ่ง ถ้าแกผ่อนชำระกับธนาคารเดือนละ30,000 ประมาณ24 งวด 2 ปีก็หมดแล้วแก เฮ้ย2 ปีเอง ไม่ยากหรอก berapa sih? 15 juta ถ้า ya? ตอนนี้ฉันทำงานประจำอะมันก็ได้อยู่แหละ แต่ตอนเนี้ย 30.000 baht. ฉันขายของยังไม่ถึงครึ่งนึงของเงินเดือนเลยอ่ะ แล้วถ้าฉันจ่าย15,000มันจะเป็นไง มันก็คงกินเวลาไป6 ปีอะแก6 ปีเลยเหรอ นี่2 เท่าเลยนะ ฉันจ่ายครึ่งนึงว่าต้อง4 ปีอะดิ bunga sayang bunga. ไม่ได้ มันไม่ใช่เงินเพื่อน แกรู้ใช่ไหมว่าดอกเบี้ยมันน่ากลัวมาก เคยได้ยินไหม ซื้อบ้าน2 ล้าน จ่ายเงินกู้รวมดอก4-5 ล้าน ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเหมือนสโนว์บอลอะแกเพราะไอ้หมองหมากบ้านนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนนี้นะมันก็จะมา Oh dia nyalahin itu lagi, Mart itu lagi. ถ้ามันมาเปิดอะร้านฉันขายของได้น้อยกว่าเดิมแน่ๆเลย Iya sih. Dia harus bayar 30.000 baht เราก็ไม่รู้เหมือนกัน sebulan. ว่าพ่อเอาร้านไปจำนองแต่เมื่อไหร่ แต่ถ้าจ่ายไม่ทันร้านก็โดนยึดทุกวันนี้เหมือนแค่ขายของแล้วเงิน Tapi si Love bisa bantuin apa ya? ค่ากินค่าอยู่แถมยังจะมีเมาส์หมาเปิดใกล้ๆ Masalahnya kan ini utang pribadi ya. Iya. ปีแน่เลยอะถ้าสถานการณ์นี้เป็นอย่างเงี้ยความเสี่ยงในการไม่บอก Iya maksudnya walaupun dikasih tahu terus ถ้าไม่บอกตอนนี้ก็ไม่บอกยาวเลย แล้วก็ให้เขาไปรู้เอาเองว่าจะรู้หรือไม่รู้ Dia jadi nggak berani ya? Iya. aduh. ทำไมต้องมาเปิดที่นี่ด้วยวะ มาเปิดใกล้ๆแบบนี้มันเหมือนฆ่าชัดๆขอโทษนะ เราเครียดไปหน่อยอะเราแค่กลัวว่ากิจการพ่อเราจะพังเพราะเรา Ya
nggak jadi deh kasih tahu. ไม่หรอก Takut dia. คุณวานนายเก่งจะตายทุกปัญหามีทางออกเสมอนะ เดี๋ยวแมวน้ำจะช่วยคุณวานเอง Bisa bantu apa? Apa yang bisa ขอบ bantu? ใจนะแมวน้ำ Apa promosi? Tapi kalau ketahuan kamu adalah berabe Masalahnya kalau warung-warung kayak gini lo promosiin kayak gimana? Lo nggak akan bisa reach apa sih outside of the neighborhood nggak sih? Dan targetnya itu doang. kalau dia nggak upgrade. ก่อนนะแม่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย Oh kita yang jadi stres padahal urusan Yang punya utang siapa? เขาไม่ดีกว่าแกเอ้าทำไมอ่ะก็สถานการณ์มันไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยอ่ะยังไงแล้วชมพูอยู่ไหนอ่ะเจ๊เล่าทีเดียวไม่รู้อ่ะเอ้าเอาข้อสอบมาเสร็จแล้วเหรอก็คุณอาจารย์ใหม่อ่ะเขาโทรมาให้ไปช่วยเรื่องเตรียมการสอนเทอมหน้าหน่อย ชมพูเนี่ยได้ไปผูกมิตรกับเขาไว้เพราะกลัวว่าเขาจะเอาเรื่องที่เราคบกันไปบอกพี่ติ๊กและกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเรียกปุ๊บต้องไปปั๊บเรียกปั๊บต้องไปปุ๊บแล้วหนั่งซื้ออะไรมีเยอะแยะอะกินกัน3 คนไม่หมดหรอกนะบ้าไม่ได้กินกัน3 คนฉันก็ช่วยคุณวันซื้อมา แล้วเดี๋ยวเอาไปแจกนักศึกษากินพรุ่งนี้ก่อนสอบขอบ Lu nggak bisa sama kayak gitu nggak sih? Aduh, Iya. gimana ya? Mas iyalah. Karena kayak kita ikut mikir tuh karena problemnya realistis. Jadi kita kayak ikut mikir solusi realistisnya, ngerti gak sih? ไม่อยากไปแค่มาบ่นกับเราอยู่เลยอะว่าอาจารย์ใหม่นะดูเฟียสดูหญิงจะตายดูตอนนี้ดิ What the fuck? What do you mean? Deket. ขนมไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยนทองใหม่เปลี่ยนทองใหม่ก็นั่นแหละสีหน้าของคนนี้ไม่ชอบมากหรอกเขาอาจจะแค่เมาส์กันเฉยๆก็ได้คิดในแง่ดีไงแต่ฉันไปล้างมือก่อนใจเย็นๆ positive thinking positive thinking positive thinking Woi, Iya. woi. Oke. Naon. อาจารย์มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะบ้านอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเหรอคะ Straight to her face. ก็แค่แปลกใจว่าทำไมอาจารย์มันเป็นอาจารย์มีคือเราไม่ได้จะหมายความว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถทำอย่างอื่นได้หรอกนะ Tapi kenapa kamu kepo, Jinjing? แต่ก็แค่เท่านั้นคงจะวุ่นหน้าดู What? Your problem? Udah aman, kayak aku ไม่ banget. ว่านั่นมันเป็นกิจการของที่บ้านเราอะค่ะไม่ใช่ของเรา อาจารย์มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะคือเรากำลังหาทุนทำวิจัยอยู่ค่ะเรื่องปัจจัยสำคัญของการเข้าร้านสะดวกซื้ออาจารย์ชมพูก็เลยลองให้มาถามอาจารย์น้ำดูพอดีว่าตอนนี้เรามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบอยู่เยอะเลยอะค่ะต้องส่งหัวข้อปออีกเองว่าจะไม่มีเวลาช่วยอาจารย์นะคะขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ชมพูช่วยเดี๋ยว Apa nih dia jadi antagonis nih? Nah, takutnya aneh. Bingung gua. Ntar dia malah Ayo di kampus jangan macem-macem deh. Ngerti kan? Gue kesel banget sama dia jadinya nih. อาจารย์ที่เขาเรียกออกมา Takutnya mamanya doang dia. Iya. วันนี้สักกี่โมงเป็นไรปะเนี่ยเป็นกลัวเขาเอาเรื่องของเราไปพูดมากขนาดนั้นจนต้องไปทำอะไรให้เขาเลยเหรอก่อนหน้านี้ก็ดูไม่ค่อยชอบเขานี่ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ดูสนิทกันจังอะไรเนี่ยนี่โกรธเพราะเรื่องนี้เหรอ Berantem. Berantem. Ya, mana ya? Ayo. เพื่อรักษาความสัมพันธ์ Wih. หรอ เราคิดว่าการรักษาความสัมพันธ์ของเราอะมันคือการที่ต้องพูดความจริง Oke. ก็บ้านเธอรับได้นี่ Hmm. เธ
ungkit kan kalau ada problem. เธอเข้าใจปะ Datang tuh murid. นั่งได้เลยเรื่องที่นั่งได้เลยขนมไม่ต้องตกใจนะอาจารย์จะมากกว่า acting ทะเลาะกันเหรออีก10 นาทีจะสอบแล้วโทรตามเพื่อนด้วยนะ Beneran sekarang nggak โอ้ acting. โหที่ไม่ทันขายหมดเลยหมดอายุซะละ Stress out. ต้องเนื้ออีกอะอันนี้ลาขึ้นเลยอะไม่หมดอายุไวจังวะ Ai. Wih, Luis. Siapa kamu? Wes, ini suka nih. Heeh. Namanya siapa? Lawannya Love nih. Namanya siapa sih? เข้าใหม่เลยค่ะ Kita belum tahu ya. เตยมีฝอยทองมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีเผือกด้วยนะคะ หรือว่าอย่ารอเลยนะคะขนมจีบค่ะอ่ะชิมก่อนได้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้อแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะ Kanong Pink. Dia trying to butter up si Louis buat apa ya? Cari insight. Oh, cari insight. Inside. รับไหมคะเดี๋ยวเอาไปปลูกไม้ให้นะคะนี่ค่ะ Atau ya biar dibeli. Didorong anjing. Promo aja. Promo aja. นี่ครับ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆครับที่คุณเอาน้ำมาให้วันนั้นนะครับ โหจะดีเหรอคะเกรงใจจังเลยค่ะเดี๋ยวเลยนะ อ๋อไม่เป็นไรครับ Tuh dia kalau ada duit langsung ceria dia. Iya loh, utang anjing. 200 juta. ค่ะแต่ว่าถ้าคุณจะมาเนี่ยเรียกให้เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะรอค่ะ ครับขอบคุณครับ Gue suka. Baper. Semua orang pada baper nih. Jangan baper. Biasa aja, semuanya chill. Chill. โอ้โหขายประเทศต้องหาเงินเนี่ยรวยเฮงเฮง Yang mau pada luar sana dia jual. วัน Wah. นี้วันสอบนักศึกษาแมวนะก็เลยทำข้อสอบมาให้คุณวานด้วย Apa tuh? Apa tuh? Itu yang Oh, ini. ถ้าส่ง วิงเกอร์วิงเกอร์ เนี้ยได้คะแนนความตั้งใจนะ แต่ว่ายังไม่เต็มแมวนะจะตั้งใจมากกว่านี้นะคะเซนเซวาไปต่อนะ Waduh. Waduh. Pacaran aja udah. apaan Ya sih? Allah. Waduh. Pacaran, Dai. ได้สิ itu kalau gua pacaran apa? Wah, udah dielus-elus nih. Aduh. Maybe I'm just going to ไม่มีตังค์ Bentar. อยากได้อะไรหยิบไปเลย Gue rada หยิบไปเลย takut gimana gitu ya. ขนมให้พี่ติ๊กค่ะช่างมีน้ำใจไมตรีจริงๆขอบคุณจังเลยนะพอดีซื้อมาแจกนักศึกษาแล้วเหลือค่ะ Nah. แต่อันนี้เราตั้งใจซื้อมาให้อาจารย์บ้านมุกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Who are you? tahu siapa sih? คือเรื่องวิจัยอะค่ะ อาจารย์ถามเราได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านอาจารย์ชมพูเดี๋ยวเราช่วยเองค่ะ อาจารย์มีเวลาช่วยแล้วเหรอคะ Oi. ก็พอดีเราคิดว่าหัวข้อที่อาจารย์จะทำเราน่าจะช่วยได้มากกว่าค่ะงั้นก็ขอบคุณค่ะ Ini kenapa lagi sih Ya, dia? gue gak ngerti. What? Just being nice? นี่ What? ค่ะวันนี้พี่จะขอเชิญทุกคนนะให้อยู่เย็นหน่อยเพราะว่าอยากจะชวนไปหาอะไรดีๆอร่อยๆกินกันพวกเรา Masih berantem. ถือว่าฉลองสอบเสร็จแล้วก็ถือโอกาสต้อนรับอาจารย์มั่นมุกด้วยนะ Ini si Lope tuh banyak banget ya ถ้าใครเทพี่ pekerjaannya. Temennya lagi berantem, si Milknya lagi kesusahan, tokonya banyak aja dia minumnya. Sibuk emang sibuk Sibuk kayaknya. banget ya. โทษนะคะพอดีว่าหลงแมวไปวนรถไกลมากโอ้โหอันเป็นไหนรีบมานี่ตอนนี้พี่สั่งนี่นะมีกุ้งทอดซอสมะขามมาแล้วค่ะแล้วก็ทีเด็ดแกงไก่ลูกกล้วยกล้วยลูกใคร
Unripe เดี๋ยว banana. เขาเมนูให้น้องจ๋าขอเมนูหน่อยเด้อเดี๋ยวอยากกินอะไรสั่งเพิ่มเลยนะอร่อยทุกอย่างไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเกรงใจ Maksudnya? ขอบคุณค่ะ Nggak soalnya Enak karena di aja, sini, gitu. ah. Dia creating chaos nih kayak Jingjing nih. Apa? Oh, alergi. ไม่เป็นไรค่ะแพ้กุ้งเหรอคะเดี๋ยวเรากินยาแก้แพ้เอาค่ะ Eh? Apa sih? ยอมอยู่ได้ยอมอะไรไม่เข้าท่าแต่เดี๋ยวก็ต้องมานั่งเจ็บเองเรื่องแค่นี้เองจะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปทำไมแล้วที่เธอเนี่ยมาลงเสียใส่คนอื่นแบบนี้ไม่ใช่หรอ Meledak gue. ดีนะว่าที่เราอารมณ์เสียเพราะอะไรงั้นเธอก็คิดดูดีๆนะว่าการที่เรายอมอยู่เนี่ยมันเพราะอะไรการยอมไม่ได้หมายความว่าเราไม่พยายามเว้ย Oh, pakai pedes nih. Sambal gua. Sambal gua makan pedes. งั้นหนูขอตัวกลับก่อน Oh. That's why they said jangan pacaran sama coworker. This will happen. Oh. ไปสั่งนะ Ini lagi. คุณวาน Aduh. นึกว่าจะไม่มาซะละรออะไรอยู่เหรอคะ Iya. เปล่าไม่เดี๋ยวเราไม่กำลังจะเปลี่ยนร้านแล้วเนี่ย โอ้วันนี้คงสอบวันสุดท้ายยุ่งเหนื่อย Ngai. พอร้านมันปิดแล้วแต่พอเห็นเปิดอยู่ก็เลยรีบวิ่งมาหาเลย Waduh. Lucu banget dong, ya Allah. Lucu banget. Ya Allah, pusing gue. Mil, lucu banget, Mil. Love. แหมยิ้มแล้ว ก็มาทางซื้อไอติมแล้วก็มาหาคุณวานด้วยค่ะ Pacaran aja. Heeh, Ini jual ngapain mahal sih? nih si Tahu. Uyu. Ngapain sih? Kan enak ya punya utang tapi punya pacar gitu. Daripada Oh my god. Oh my god. Oh my god. ไม่เจอกันนานเลยนะ Apa? อ้าวนี่รู้จักกันด้วยเหรอคะ Mampus. Mampus. พี่ Mampus. ไปรู้จักกันได้ยังไงอ่ะอ๋อนี่อาจารย์หน้ามุกค่ะ เป็นอาจารย์ใหม่ที่คณะ เมื่อตอนเย็นมีกินเลี้ยงกันนะคะก็เลยติดรถอาจารย์บ้านมุกให้มาส่งค่ะ Iya. จะมาตอบคำถามอาจารย์แนวน้ำคนนั้นเหรอ Oh my god. Oh. Tidak baik-baik kah setelah putus? Kayaknya enggak deh. เพื่อนเก่าอ่ะ เอาของให้ใช้อย่าได้ Close friend. Ah, enggak pacaran apa? Dia bilang old friend. Mungkin ของ belum พา sampai. ไปสิพาไปไหนได้ไหม What do you mean? What do you mean? Ya Allah. Wow. Ngapain nih? Apa ini? Apa yang terjadi di antara kalian berdua? Lope, lu harus ada radarnya nih Lope nih. Iya. Tolong. Lope. Buset tinggi banget. Dia tahu Love punya mau smart lagi. Iya. Dia mulutnya nggak bisa di itu lagi. Aduh, apa lagi nih? Kenapa? Apa nih jahat ya? พ่อด้วยนะเราเพิ่งรู้ว่าเลยไม่ได้ไปงาน Berarti dia melakukan kesalahan kalau dia sampai seperti itu, cuy. กับอาจารย์แนวน้ำไม่จีบมันหรอ What do you mean? อย่าทำนั้นพูดกับเขาไปล่ะ She knows too much. Why didn't tell her what we are? กลัวเขาคิดมากหรอ She knows too much. ยังแสดงว่าคุยกันอยู่เลยแค่เสร็จแล้วปิดไฟด้วยนะ จริงๆแล้วเป็นแฟนกับลูกเจ้าของน้องมาไม่เห็นต้องมาเปิดร้านชำเลย Bitch. เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ Gila, dia kagak ada. Jingjing. Sengaja dia tuh smirking. Jingjing. Dia smirking gitu. Anjir, Jingjing. Dia smirking gitu sengaja anjir. Gila. Jingjing. Sengaja. What the bitch? Gila. No. Tanggung jawab dulu, Jingjing. Anjir, Jingjing. Anjir. What? Just like that? What? Oh my god. Aduh, belum jadian. มาซื้อของที่นี่ทำไมอ่ะ
Ya menurut lo aja, menurut lo aja Lope, menurut lo aja. ทำไมถึงไม่บอกเรา Bilang dong lo takut. Takut, jujur Jangan takut nanti kalau aku kasih tahu kita nggak bisa. Ya ไม่ได้ scared. ตั้งใจจะปิดคุณวานนะคะ โอเค Ya tapi lu menyembunyikan ตั้งใจ Lope. จะบอกแต่เมื่อวานแล้ว ที่ Tapi เราปั่นจักรยานมาซื้อของเยอะๆอะคุณวานจำได้ไหม แต่พอเรารู้ว่าคุณวานมีหนี้ตั้งหลายแสนที่ต้องใช้ เราก็เลยไม่อยากเอาเรื่องนี้ ไปทำให้คุณวานเครียดอีกอะ Kadang-kadang orang-orang ini sangat bodoh. เราก็เลยกะจะหาเวลาเหมาะๆเราค่อยบอก Tapi lu tahu dia aduh. คือ Lope makanya radar lu harus ada เราไม่ได้ Lope. แก้ตัวนะคะ แต่เราแคร์คุณวานมากจริง Aduh, Lope. ๆเราพูดจริงๆนะคะเธอรู้ใช่ไหมว่าเราคิดยังไงกับหมอมา โอเค aduh, โอเค I can be with you. Aduh, Aduh. ทำไมวันนั้นถึงไม่บอกอ่ะ อันนี้แหละที่ทำให้พ่อเราตาย Anjing si Jingjing datang ke situ cuma untuk gitu doang. wow. Oke. Jingjing, you Wow. come between Oh two my couples. God. Jingjing come between two couples. Jingjing. Jago sekali. What do you mean Jingjing? Aduh. Lope, Lope. Aduh. Disuruh rumah lagi. Nggak pulang dia, Jun. Ayo berantem. Udah suruh rumah gimana mau kabur ya? Berantem semuanya, berantem semua orang. อยู่แล้ว Gara-gara siapa berantemnya? Jingjing. Jingjing. บ้านนะ Tapi Jingjing lebih kayak yang mencet tombol aja sih, tombolnya udah ada gitu. Udah lo ngomong aja dulu sama nyokap lu. Ya kan masalah utamanya itu sebenarnya. Ayo, mau pertahanin nggak? Nah, galau. Oh, iya. Well, Gimana ya? Gue juga bingung gimana jawabnya. Apa itu? Es krim. cair. Tutup. Belum buka. Baru pagi-pagi nih. Ditungguin ya Malope. Nah, ada apa tuh? Surat panjang bener tuh.
คุณวานคะ คุณวานคะ เราไม่อยากรบกวนในช่วงเวลาที่คุณวานต้องใช้ความคิด โอเค แต่เราเองก็ไม่อยากหายไปจนคุณวานรู้สึกได้ว่าไม่มีเงาของเราเลยอะเราอยากให้คุณวานรู้สึกว่ายังมีเราอยู่นะคะ โอเค แมวนะปอลิง มีอะไรให้ซ่อมโทรเรียกได้เหมือนเดิมนะคะ Oke. Nice, Lope, nice. Make it nggak tahu make it right. Padahal nggak ada yang salah sebenarnya. Make it I don't know. Make it work. Make it work. Make it work. Apa sih ini ya? Jajanan. Cakwe. Sarapan. Sarapan. Rumah tua banget ya. Suka deh gue, bagus deh. Ya. Ayo nyari doang atau gimana? โทรเรียกได้เหมือนเดิมนะคะ Semesta itu menjawab. Betul. Si Intan bilangnya nggak seenak kemarin ya, terus habis. Saya lapar. Terus habis. ซื้อของเลยครับ มีใครอยู่ไหมครับ Oh, si Luis nih. Luis kan mekanik ya. Worker gitu kan dia. ขอโทษนะคะพอดีว่าทะเลาะกับก๊อกน้ำอยู่เหรอคะ กล่อง Tuh. น้ำเสียเหรอครับ Oh. พอดีว่าปิดแล้วมันก็ยังหยดอยู่อะ ให้ผมช่วยดูให้ไหมครับ Tuh. Tergantikan. No, Lope. Ayo Lope. Lope, Lope mendingan ini siapa Lope? Lope mendingan lu berdoa untuk dilahirkan kembali bukan jadi anak ceweknya Mosmat. Wih. Wow. ถ้าสมัย Aduh kalah. โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ทำอะไรมา Baru sehari pergi udah ada yang gantiin. แป๊บนึงนะคะ Oh dikasih Partner. jajanan, dikasih jajanan nih. นี่ค่ะ เห็นซื้อประจำเลยแล้วก็ฝากให้พี่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณครับ เมื่อคืนคิดว่าคุณจะมาซะอีก Oh my อ๋ god. อพอดีว่าเมื่อคืนมีวันเกิดคนงานนะครับ แล้วเขาชวนดื่มกันต่อก็เลยยาวไปหน่อย Uyu, what are you doing? What is that? งั้น Why are you giving him hope? อาหารนะครับ Uyu. ได้ค่ะ อันนี้สะดวกนะคะงั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอก Suara tinggi lagi. Daiha. Iya, centil jadinya. Daiha. Ya, dia baper. Kita dia Victor baper semua. Kakak adik, nggak mungkin kakak adik nggak sih? ขอคุยด้วยหน่อยค่ะ Wes, ya. Uh. Labrak. อาจารย์เอาเรื่องของแมวน้ำไปเล่าให้คุณวานฟังนะคะ Iya Dari kan. mana lagi, Lope? Aduh, Lope. เรื่องอะไรครับก็เรื่องที่เราเป็นลูกเจ้าของน้องหมาอะค่ะ นี่วานเขายังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ Ui, เราก็คิดว่าวานรู้เรื่องแล้วซะอีก ยังค่ะ เรายังไม่ได้บอก คือเราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าวานกับอาจารย์แมวน้ำเนี่ยน่าจะมีซัมติงกัน เราก็เลยพูดไปว่าดีจัง บ้านอาจารย์เป็นลูกเจ้าของน้องหมาน่าจะให้คำปรึกษาเรื่องร้านชำได้ไหมอะ Wow, ding คือ ding. เราสองคนคุยกันทุกเรื่องหมดแล้วอะค่ะเพราะว่าตัววานเอง why are you stirring the pot? What's wrong with you? เขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาโดนหรอ What the You lied to her before, huh? You lied to her. นี่ดูเป็นเพื่อนที่รู้ใจคุณวานมากๆเลยนะคะ You lied to her before. Jing jing. ใช่ค่ะ Dia ngomong. ไม่ใช่แค่เพื่อน Jing stop. Stop. Jing stop. Stop. Pink milk. Sorry nah. เขาแก้ปัญหาผิดเองอะที่ใส่ใจคนอื่นมากเกินไป Ya. เขาไม่ชอบการที่เราไม่คุยกันแบบนี้เลย นี่เขาก็ซื้อของเราโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองเรานะ
จะไม่พูดเลยหน่อยหรอ Ayo, jangan พี่ gitu. ติ๊กสวัสดีค่ะ Langsung frozen. แกล้งเขาทำไมเนี่ย ก็อยากลองดูว่าถ้าได้ยินชื่อพี่ติ๊กยังจะ acting ใส่เราอยู่ไหม เห็นแล้วยังอะ Kasih minuman aja lu. Selesai masalahnya. Beliin kue, beliin kue. น่าจะนอนคิดอะไรคนเดียวอะ ในความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่ผิดหวังหรือเป็น Why? 100%นะคะบางเรื่องที่มัน Ini lagi podcast relationship. lucu banget ที่สุดสำหรับเขาก็ได้ ลองคิดดูอีกทีนะคะ ว่าเรากำลังฝากความคาดหวังของตัวเองไว้ให้คนที่เรารักแบกอยู่หรือเปล่า เขาว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ เขารู้ว่าตัวเองก็พยายามมากๆแล้ว เขาไม่อยากให้เขากลายเป็นเรื่องปวดหัวของตัวเองอีก Wis, sis. Sister. ส่วนเรื่องของเรา ถ้าตัวเองยังไม่อยากบอกแม่ ตัวเองยังไม่ต้องบอกก็ได้ แค่ตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแล้วเนาะ Compromise, เขา compromise. จะเห็นข้อให้มากขึ้นนะ Compromise. เริ่มจากอ้วนก่อนเลยยืนขึ้นเขียวเข้ามาใกล้ด้วย เข้ามา Cute. Wih. Hey! เล่นแบบนี้เลยเหรอ ไม่กลัวคนอื่นเห็นเราเลยไง Lu suka siapa sih Jing? Lu apa sih? Masalah lu apa sih? Maksud lu apa sih Jing Jing anjing? Lu nggak suka aja ngeliat orang bahagia gitu gitu. ya? Apa sih? Apa sih? Motivationnya suka gitu. Bingung banget gue sama Jing Jing. Hobi Lu aja, ngapain hobi. sih? Apa? Trolling aja, trolling. เขาไม่มาแล้วมั้ง Lu yang datang. Ya, Luis yang jadi deketin. Lu yang datang. Anjing kau มา jangan. แล้วเหรอครับ อ๋อ ยังค่ะ Wah, apa tuh dia? Oh iya. Bawa apa tuh dia? Bawa bunga, bawa bunga. เย็น Bawa bunga. วันนี้ผมไม่ได้มาสั่งอะไรหรอกครับ แต่ว่า Luis, lu baperan. อะไรคะเนี่ย ดอกไม้ครับ Aduh, พอดีว่าผม Anjir langsung baper lu. ร้านนี้ทำสวยมาก Lemah amat lemah. ก็เลยสั่งมาให้คุณนะครับ aduh. อะไรค่ะทุกวัน Tapi dia nggak suka laki. Iya. Gimana dong? Gak suka lagi anaknya. ทำไมคุณพูดแบบนี้นะครับ Why would you say something นี่ like คุณก็มีท่าทีสนใจ Wuh. ฉันสนใจคุณตอนไหนอะ Boy, ทั้งตอนที่เอาขนมมาให้ Ah, come on. มาให้ What do you mean? he's a jerk. Anji, she's not waiting for you. She's not waiting for you. นี่ถ้าไม่เรียกว่าสนใจแล้ว Oh my god, that's creepy. Okay. Back off. Back off, back off. That's creepy. Iya. Back off guy. Guy. Oke. Wih. What do you mean? What do you mean? Luis, throwing yourself at me. คุณอ่อยนะครับ Wait, sampai mana? ชอบนะครับผู้หญิงที่เข้าหาผู้ชายก่อนแบบ Wait, what? คือฉันไม่ได้อ่อยค่ะไม่ได้แปลว่าสนใจนะคะ ไม่ได้อ่อยเลยครับคุณยิ้มให้ผมขนาดนั้นนะ Aduh, แล้วยังพาผม he's that kind of guy. Oh my Oh, di god. kepedean. Aduh. Back off. นี่เราก็อยู่กันแค่2 ต่อ 2 Tampar. คุณเลิกแอบได้แล้วนะ Pukul, Kak, pukul. Tabok. Aduh, ih serem banget. Love. Siapa tuh? Lop. Bu, Pe. Lope. Iya. Weh! ของฉันนะ Yeah! ไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ จะแจ้งนี่จะได้รู้ว่าใครทำร้ายใคร แต่ว่าแก้คุกคามก่อนนะเว้ย หลักฐานก็มีอ่ะ คุณวานโทรเลยค่ะ เฮ้ย
banget tuh. Too hard no. เจ็บตรงไหนไหมคะ Ditendang sama Lope anjir. เอาไม่เป็นไรอ่ะ Aduh, pas lepas banget tuh. Iya anjir. Ah, what a jerk dasar แค่ cowok. ขอโทษนะคุณวาน Emang bener suka cewek aja lu emang, Man. Iya benar. Suka cewek aja. Nggak usah. Sama Gak usah sama cowok. Ayo baikan. ไม่หาหรอกให้เติม Kan gue bukan cium. Ini di mana dia? Di bawah. ใส่กันเองเลย Iya ya. Masih di warung. Masih bareng. Di warungnya ada kulkas. เทควันโดอะค่ะ Kayaknya ada deh. จะได้เอาไว้ป้องกันตัวเราก็เลยได้เอามาใช้ปกป้องคุณวานเลย ตอน Hmm. แรกเราคิดว่าจะไม่ได้เจอกันนานเนาะ ตอนแรกเราก็จะยังไม่มาหรอกค่ะ Untung datang. Kalau enggak, yang datang tante-tante salon tuh. Mbaknya si Shompo. Oh diarak tuh cowok di Satu kampung. kampung. ไม่ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณวานอยากคุยเรื่องนี้คุยเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ ไปเรื่องนั้นค่ะ Tapi ininya si reaksinya si Milk realistis sih. Pasti lemes banget tuh. Iya. Itu lemes bangetnya kayak gitu tuh. Lemes ya, Lemes kayak- banget tuh pasti. ว่า Gemeter banget. อาจารย์ม่านมุกไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนเก่าคุณวาน Oh mamuk namanya mamuk. แต่เป็นมากกว่านั้น She's more than that. Ayo. Ayo ceritain, ayo. อยากคิดว่าไปเองก็ Eh เล nggak ย apa-apa. มาถามคุณ Saling bertukar cerita lah Iya. kalian lah. Like everyone. Udahlah, has us. buka-bukaan aja udah semuanya. นี่มาหมูบอกกันนะ Hmm. อือฮึ Lope, lope. ดังนั้นจะบอกว่าเราแก้ตัวก็ได้นะ แต่เอาจริงๆคือเราไม่รู้ว่าเขานับว่าเราเป็นแฟนหรือเปล่าอะ Oke. แต่ว่า PHP dia. เราตอบตกลงคบกันตอนไหน Complicated. Digantungin kah? Sama si Jing Jing? Apa kenapa? Ceritanya dong jadinya. ถ้าคุณวานไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้กันอีกค่ะ Hmm. แล้วแมวน้ำก็อยากให้คุณวานเข้าใจแมวน้ำนะ Hmm. ว่าที่แมวน้ำมาถามว่าแมวน้ำอยากรู้จริงๆ แล้วแมวน้ำก็ไม่ได้โกรธคุณวานด้วย แล้วคำตอบของคุณวานก็เป็นคำตอบที่จริงใจ แค่นี้แมวน้ำก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วค่ะ Tapi lu tidak jujur Lope. Iya. Maksud lu apa Lope? Ya Lope sekarang lu yang jujur. คุณวาน Oh ini oke. มาได้เลยค่ะ จริงๆ เราก็คิดมาทั้งคืนเลยนะว่า พอเรารู้เรื่องของแมวน้ำแล้วเราจะกดแมวน้ำไปทำไม Gitu. กดแล้วได้อะไร คือยอมรับนะว่า พอเรารู้อ่ะ มันก็น่าใช่อยู่แหละ แต่พอเรากลับมาคิดแล้วก็ คิดได้ว่าแมวน้ำที่เรารู้จัก ได้เป็นคนมีแม่เหล็กแบบนั้น Untung logic main nih. ความกด Untung tidak berepisode-episode nih. การที่เราถูกชกหน้า Kayaknya untung cewek ya? Betul. แต่ตอน Kalau udah berantem ini. แมวน้ำเข้าใจนะคะ Hmm. แล้วก็ขอโทษคุณวานด้วยที่ Iya. ไม่ได้บอกตั้งแต่แรก Oke. พอจังหวะมันพลาดมันก็เลยผิดไปหมดเลยอ่ะ Hmm. เราขอถามอีกคำเดียวได้ไหม Apa ที่ tuh? แม่น้ำเคยพูดถึงเรื่องร้านชำอะดังนั้นช่วยพูดอีกทีได้ไหม Apa ya? Yang mana? ได้ค่ะ Maksudnya? ร้านชำที่สู้กับร้านสะดวกซื้อได้ก็มีตั้งเยอะแยะ Oh, การต bener. ลาดในชุมชนมันแข็งแรงมากเลยนะคะ คนในชุมชนชอบซื้อของในที่ที่เขาสบายใจ Macam แล้วร้านชำของคุณวานก็เป็นที่ที่เขาสบายใจมากกว่า คนเขาชอบซื้อของในที่เขาผูกพันมากกว่าอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าคุณวานจะเพิ่งลาออกจากงานประจำเพิ่งกลับมาทำร้านชำแต่คุณวานก็เป็นคนเก่งเสมอ แล้วก็เป็นคนเก่งที่เราชอบมาตลอดเลย Oke.
Siapa yang deg-degan? Dua-duanya kah? Love lah. คุณวานคิดว่าเราโกหกไหมคะ Oh. Enggak, maunya dicium. ของที่ร้านจะหมดแล้วอะไปซื้อของด้วยกันไหม What is restock? Restock What? dalam tanda petik kah? โอ้นี่หนักขนาดนี้เลยเหรอมีร้านไหนเปิดไหมเนี่ย จริงด้วยงานน้ำมีข้อสอบที่ต้องตรวจอีกเยอะมากๆเลย What is this? งั้นเดี๋ยวงานนั้นกลับก่อนนะคะ What is Oh, this? kirain What mau is nginep. this? Iya. เอ้ยลืมถามไปคำถามหนึ่งคุณวานให้คะแนนแมวน้ำไปถึงไหนแล้วคะ Minta skor. Skor aku masih bagus loh kakak. Berapa? Kak. เดี๋ยวถ้าใกล้เต็มแล้วจะบอกนะ Mesem dulu deh mesem. Kan enak gitu ya komunikasi Iya. tuh jadinya enak gitu loh. Ngobrol. Sih, dielus kepalanya. Dielus-elus. Iya, lagi grading. Oh my. Bentar, maaf. ฮัลโหลว่าไงคะคุณวาน แม่น้ำกล้องวงจรปิดที่ร้านเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มาดูให้หน่อยได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะแป๊บนึงนะอาการมันเป็นยังไงนะคะคุณวาน Oh, Hanya excuse Lope. iya anjir. Hanya excuse. Inajong. Skor. 34 ala deh. Agak alay ya tapi. Ya nggak apa-apa lah. Aja jatuh cinta kah kalian? Wan, lu udah 30-an. Wan, yang bener aja Wan. Wan, ayolah Wan, gak gini Wan. Gua kira kita temen Wan. ตอนคิดนะว่าเราน่าจะโกรธแม่น้ำมากอะแต่สุดท้ายเราก็ไม่โกรธแถมยังยกโทษให้ง่ายอีก เหมือนกับตอนที่แม่น้ำรู้เรื่องเรากับมางูแม่น้ำก็ยกโทษให้เราง่ายๆเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เลยรู้แล้วว่า การที่คนสองคนชอบกันมากพอ เราไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องมันยาก จริงไหม Iya kan, enak berdua. Guys, Punya utang walaupun Wan, lu kata gua lu udah umur 30, jangan alay itulah. Alay, Yang lain lah Wan. anjir ada. Dikasih sertifikat dong. ที่มันดับหนึ่งด้วย Wan. Wan ayo lah Dia Wan. kalau temen gue Alay lu anjir ya. Kita perlu masukin dia berarti ke chat Enggak, kita dia ya. sehat, enggak, dia sehat. Cuma alay alay aja, alay aja. Selalu ada yang kayak gitu di pertemanan kan yang alay sendiri. Dia alay sendiri kayak enggak usah lah. ใช่กันนะ Wih. Oke. Pacaran. Senang lu Lope. Senang lah Lope mah. cium lah. Wih, pacaran. Minta cium kah? Maksudnya apa? Apalagi nih? Jangan main Oh, balas-balasan ada nih. alay lagi nih. Guys, ayolah guys. Oi. Maksudnya? Iya dia tulis di situ tuh. Yes, apa tadi? I do. Yes apa? Nggak keliat. Yoi. Guys, ayolah guys. นี่ทำไมนะ อาจารย์สุธิรา Lu juga lu yang lihat dramatik. มาดูกล้องวงจรปิดนี่ Tuh kan? Iya. ค่ะพี่สาวร้านชำคนสวย Wih. Kakak kelontong, kakak toko kelontong, Lontong yang cantik. Kakak warung. kakak warung. รู้ไหมเราเป็นคนตั้งใจทำอะไรมากๆ
Wih, cuman. Cuman. Cium. Asik. Iya sih. Ini pertama ya enggak deh? Enggak, Deng. Wih. Beneran ciuman. Enggak pura-pura mabok ya, Wan. Oi. Full kiss. Get it girls. Tapi jangan di situ ya. Kita nggak tutup toko dulu. Enggak apa-apa ciuman asal kamu tahu namanya tidak sanitize ya. Iya. Itu warung. Public domain. Enggak, jangan segila itu, tolong. Wih, pacaran, official. Untung ini bukan only friends ya. Kayak kalau only friends di situ. Di situ mereka. Di situ Ingatkah di itu di toko HP? Bosen sama siapa namanya? Nick. Parah banget. Oke, Kak. Oke, Kak. Oh, nggak ada itunya. Staying over. ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้บอกแม่ว่าอุ้มเป็นใคร แต่ว่าเขาจะทำให้แม่รู้เองนะอุ้มโอเคนะ Maknya Oh bisa my mencium bau-bau Heeh. honeymoon face nih. Waduh. ดังนั้นเขาอาจจะเป็นคนช่วยแกก็ได้ร้านแกไปรอดอยู่แล้ว Aduh, lucunya. ตอนนี้แฟนพี่พร้อมจะสู้ไปกับเราใช่ไหม คุณวันคิดแบบเนี้ยโคตรเท่เลย Cakepnya. Tapi apa? Iya. Ini 6 udah lucu-lucu terus 7, 8, 9, 10 apa? Tapi apa? Siapa yang berdrama nextnya? Tapi apa? Emaknya si ini, Sompe. Oh, Lope. Sompo. Emaknya Emak Lope siapa Iya. tuh? Enggak, nanti pasti emak-emaknya nih. Emaknya Sompo, Emaknya Emaknya Lope. Lope. Berdrama. Satu anaknya G kan, Satu gara-gara anaknya pacar tukang kelontong. Kelontong. Kayak you can do better, my Atau- daughter. atau deh, atau apaan? Ini ya, untungnya beda banget sama episode 4. Iya. Kayak tadinya kan Iya. kita udah kayak agak khawatir kan ini episode 5 Masih kayak episode 4. kalau tiba-tiba kayak aneh aja kan 1 2 3 tuh oke gitu. Yang 4 tuh kayak Kenapa sih lu gitu? I don't know apa yang terjadi di post productionnya. Nah di episode 5 ini bagus lagi menurut gue, kayak semuanya punya bukan punya line apa benang merahnya tuh udah dijinjing gitu. Kan kalau kemarin tuh kayak jinjingnya cuman sekedar lewat gitu. Kalau di sini beneran masalahnya dijinjing gitu dari dia ngasih tahu. Kenapa jinjing anjir? What you Lu kenapa lu? What your problem, girl? What's your problem? Lu come between two couple. In one episode two couple. Untuk dua-duanya cewek sama cewek. Ngobrol gitu. Ngobrol Ya. jadinya. Kalau ini BL Kalau ini buah udah Ih, kalau udah dia pukul-pukulan itu. panjang coy. Iya lebih agresif Dramatis kalau ya, dramatis. Pasti Iya, dramatis. Terus. Nggak, gue pengen ngomongin actingnya sih. Yang gue pick up tuh Love, kalau menurut gue bagus banget ya Love. Love, Jinjing tuh juga dia sebagai villain. Gue tuh masih agak gimana gitu sama actingnya Milk. Mungkin gara-gara intonasi suaranya kali ya. Nggak tau, gue tiap kali dia lagi ngomong tuh kayaknya pitch suaranya tuh terlalu tinggi gitu loh. Lebih kayak in your face aja gitu jadinya, kayak Oh, 1 ton. jadi entah karena emang itu cara dia bicara in real life, gue nggak tahu sih, gue kan belum pernah, gue jarang lihat dia interview ya. Dia tuh kadang-kadang kalau dia tiba-tiba masuk ke frame gue langsung Milk gitu, ngerti gak sih? Kayak suaranya tuh agak pitchnya tinggi banget gitu loh. Jadi agak, gue bukan ganggu, jadi kayak oh gue tahu nih dia lagi acting gitu. Ngerti gak sih? Ya, episode 5 ini mungkin karena juga episode udah di tengah ya, di tengah, kita udah di tengah-tengah cerita. Jadi ini turning point, mid point, dimana emang udah changing lagi nih, konflik yang main problem udah selesai, mereka udah mencoba untuk saling jujur dan segala macam, terus kan mereka being together. Nah biasanya di setiap story abis itu ya setelah mereka as a couple come new problem yang mereka harus pecahkan secara bersama-sama atau spread way gitu sih.
nextnya Ya, biasanya. tapi gue rasa tuh 4, 5, 6 kan 6 tuh kayaknya tadi dari previewnya masih kayak lovey-dovey. Jadi mungkin kayak mereka nge-stretch kali ya. Jadi 4, 5, 6 tuh harusnya bisa jadi kan satu. preview doang, nggak tahu. Enggak, maksudnya 4 juga tuh 4, 5 tuh kayak bisa dijadiin satu episode gitu loh. Oh iya. Semuanya berapa episode? 10. Kayak stretch, jadinya kayak nge-stretch gitu. Mungkin makanya episode 4-nya jadi kayak aneh. Dimana harusnya mungkin mereka satu kesatuan di episode 5, tapi karena harus mungkin tadinya harusnya cuma 8 episode atau gimana, jadinya 10 gitu. Soalnya gue nomor episode 4 tuh gak make sense banget gitu loh. Kayak out of nowhere, terus episode 5-nya balik lagi ke ini. Jadi kayak potongannya juga aneh banget gitu episode 4. Jadi menurut gue kayak stretch aja gitu. Dia kayaknya mungkin nge-feel ini apa jam tayang. Nge-feeling jam tayang. Ya begitulah. Kalau gue yang gue ganggu banget tuh cuma openingnya ya. Gue nggak ngerti itu ya, editing openingnya aneh banget Ya, menurut pemilihan editingnya ya. Terus kayak ngomongin presentation segala macam tuh gue rada-rada out of nowhere juga, kayak ngapain nih orang bertigaan ngomongin presentation. Karena anak ekonomi. Iya, mereka trying to take the ekonomis nih, bukan ekonomi, marketing jadi bahan ini pembicaraan. Paham gitu. sih gue, Tapi kayak- terlalu obvious ya. obvious aja, kayak out of nowhere banget gitu. Terus gue juga seneng kayak kita balik lagi nih ke Wellsor XOXO yang kita suka di awal-awal gitu kan. Soalnya kan ada juga yang bilang kalau episode 4 kan memang yang paling boring gitu kan. Tapi setelah ini katanya oke. Ya, semoga nanti 6 juga nggak di-stretch lagi kayak 4, karena 4 tuh berasa banget di-stretch gitu. Yang sekarang tuh gue suka problem sama Louis, karena kayak gue meskipun Louis itu tiba-tiba ada, nggak tiba-tiba ada sih, dia udah di planting gitu. Untungnya dia udah di planting ya. Tapi Namanya siapa ya? iya, namanya siapa aku juga nggak tahu si Louis teh namanya siapa gitu. Tapi kayaknya kayak itu tuh problem yang bisa banget terjadi sama semua gitu, sama perempuan juga gitu kan, yang kayak cowok yang cannot take the hint gitu kan. Dia bahkan nggak suka cowok, senyum dikit dibilangin baper, dibilangin suka, cari perhatian. yang kayak gitu-gitu. Gue suka yang bagian itu sih, dan reaksinya Louis bilangnya lo the one yang throwing yourself to me. Oh my iya, god, that's lu yang kasih hinting gitu, kayak ih najis kata gue. Cowok kayak gitu banget ya. Jijik banget gue. kesel. Dan gue suka reaksinya si Milk setelah itu, si lemesnya dia tuh berasa natural banget. Tapi juga gue rasa lebih kurang directingnya aja. Harusnya dia kayak plop down gitu loh, kayak dah gitu, nggak bisa ngapa-ngapain harusnya. Kurang itu ya doang sih sebenarnya. Tapi kalau lemesnya abis itu dia kayak ya gimana loh. Iya. Iya, dia terserah deh gitu, make me feel better gitu. Terus tapi gue juga itu menyadari kalau ini kan cerita, kalau menurut gue dari scene per scene-nya dan dari benang merah ceritanya itu sebenarnya enak ngikutinnya ya. Tapi kayak itu sebenarnya directing yang lo bilang tadi, directing tuh kayak aktor-aktor bisa di-push lebih lagi. Cuma dijadinya tuh jadi B gitu loh, bisa di-push ke A tapi jadinya cuma B gitu. Directing. Yang tadi kayak si Miu nih kasih minuman ke Jun. Itu maksudnya itu tuh hal-hal kayak gitu tuh menurut gue tuh bisa di push untuk lebih emosinya tuh lebih ditanam gitu loh. Tapi jadinya tuh nggak gitu nyampe, jadi kayak cuma informasi. Ngerti nggak sih, kayak ada beberapa adegan tuh menurut gue cuma jadi informasi, sedangkan di situ justru ada titik emosional buat karakternya gitu. Kayak yang apa sih yang tadi baikan itu, terus apalagi tuh ada si Lope sama si Milk yang abis Jingjing pergi. Itu tuh menurut gue kan kita kayak akhirnya dia tahu, tapi kayak aduh harusnya bisa lebih lagi gitu loh, kayak ada sesuatu yang kayak gue ngerasa ini sebenarnya bisa di-push lebih lagi kalau didirect dengan lebih baik gitu. Tapi karena ya diarahkannya cuma sampai segitu, jadinya ya cuma B gitu. Nah, maksud gue juga mungkin itu tuh salah satunya juga, ini kita emang punya problem apa sih, pengambilan gambar.
apa namanya, Master cover-cover apalagi yang tadi lu bilang yang dia minta maaf itu, Iya. sorry-nya tuh kan dia ngasih minuman tuh sorry jauh banget gua, cuma sok doang. sorry tulisan sorry gitu. Maksud gue kalau itu important itu tuh dia harus punya frame sendiri waktu minumannya diseret Iya, gitu, ditaruh, taruh ada oh tulisan sorry gitu dengan mungkin emoji yang sedih gitu. Terus soalnya yang pas bagian itu mereka tuh cuma nge-shootnya di belakang doang, di depannya si master Jun, cover banget. di Jun tuh nggak ada, jadi kita nggak tahu apa yang dipikirkan sama Jun gitu loh, cuma Iya. bisa ngelihat dari samping sininya gitu. Terus tadi juga yang dia harusnya flop down gitu kan. Iya makanya ada kayak gitu. Terus ada yang hal kayak lo bilang tadi dia apa? Dikasih tahu si siapa namanya? Jing. Jinjing ngasih tahu. Gue rasa salah satunya tuh actingnya si Milk tuh harusnya lebih kayak mungkin diarahkan kayak lebih apa ya? Lu shock dan lu nggak tahu apa yang mau lo omongin lagi gitu. Lo harus Kalut. pergi dari situ seininya. Apakah dia pas nutup itu lebih kayak juk gitu atau apa gitu atau malah lebih pelan ya? Maksudnya itu jadi kayak ngambang gitu loh. Makanya itu. Maksudnya shock faktor kitanya adalah si Jinjing tuh tiba-tiba kasih tahu cepu gitu. Iya. Makanya Shock, yang kayak gitu-gitu. Kayak gitu. Gue merasanya tuh aduh sayang banget ya yang kayak gini-gini tuh harusnya didirectnya dengan lebih oke lagi gitu. Kayaknya bakal apa sih resultnya tuh bakal eksekusinya tuh bakal lebih baik daripada ini gitu, emosinya lebih bisa kita rasain karena kayak apakah gue nggak tahu kayak di satu tuh gue berasa banget tuh waktu si Milk bapaknya meninggal tiba-tiba itu tuh berasa banget tuh, nah yang kayak gitu loh maksudnya ada hal-hal yang bisa dipush sampai segitu tapi tidak dipush sampai selimitnya gitu, jadi kayak cuma B aja, jangan aiming for B aja dong gitu loh maksud gue. Mungkin ini ya mereka saudaranya nggak bisa nge-hold gitu loh emosinya. Kan gue nonton beberapa episodenya As ya yang punyanya Amy Bonny. Itu tuh di situ mereka saudaranya tuh nge-hold banyak emosi gitu loh. Jadi kayak misalnya pas mereka lagi sedih itu di-hold. Jadi lo ngerasa penonton punya waktu untuk kayak ngerasain sedih gitu. Atau pas mereka kayak tatap-tatapan tuh di-hold gitu. Jadi penonton tuh ngerasain kalau mereka thinking of something gitu. Kayaknya kalau di sini tuh tak gitu. Tapi jadi nggak bisa kayak di suatu poin harusnya di hold gitu. Iya makanya. Di hold tapi jangan pakai scoring. Iya. Tolong. Maksudnya ada perbedaan antara memang di hold untuk nyampein emosi sama jadi dragging gitu. Nah, itu tuh yang kayak gitu-gitu tuh gua tahu tuh ada batasan antara hold sama dragging gitu. Cuma ini gua ngerasa jadi kayak oh iya seru gitu, tapi aduh gue pengennya tuh ada beberapa scene di sini tuh jadi memorable gitu loh. Paham gak sih kalau lu nonton series and then kalau misalnya kita nonton A Tale of a Thousand Stars gitu loh, banyak scene yang memorable banget di kepala kita gitu loh, saking emosionalnya gitu. Nah gue tuh berharapnya juga ada scene-scene kayak gitu di Well Story ini, karena kayaknya banyak banget potensi yang bisa jadi kayak gitu, tapi karena tidak dipush itu jadinya B aja ya. Gue merasa itu jadi kayak aduh harusnya bisa memorable tapi akhirnya jadi sekedar lewat gitu. Soalnya gue melihat si Love itu kalau bagian dia kayak yearning, pining tuh bagus banget dia nge-hold tatapannya gitu, si Love Rook. Namanya Love Rook ya. Love Rook itu kayak Gitu. tampangnya yearning gitu matanya. Gitu. Dah. Dah. Bagus. Nah, Bye-bye.